Welcome back to my YouTube channel. Tini ang kisari tong oba kisa birai nai ang agatla ni tabu parao so koi pila ang afro video khali ya tamana malang sai sung su ngete tamana spunung nai trouble rok mang ba hani bagai ang blog khali ya ngeta pok ang thang tongo senjon digi kisa birai gra tini le belai la mok sai ate kha sai sung suk no ko tong thogia tabu tama tongo panang berai gra an loge bu shilong thaya sekang boy malai nai ngen ro no malai ro nai tong di tini kisa juniors ro bai de malai no nai gra malai ke ro no funung nai masa real hi tongo bo bai I guess rai phangsi mi ka hang tong ai man ta hang ke bo ma bai malai nai hi sai tongo tele hai pang bono contact khaise kyang phaini rong he nge tini nai gra te de malai mano kan rok nai tong lian blog no pa sak srate jang ta bon login no ko thangri tongo tamjan rok chumai ongkhar khau wara shu ani no gori kri kha ang tui phai ya ka bang ri bung ke ba tini khia wa chen kasli frog rok sumja ko serai bisa hai ngan rok nai tong di ang bishi kok salia lama him frog kok sagang ke belai lengo bui bai banai sak na ke ang was pai malai phunuk snai le nai ki shilong ni as kedungan pore malai to tabo ke senjon kunya thangran rok nai tong de le mon real lang rok no samani Aci ni kelas halas noi. Ha only KG rok sim pehani ada kan. Last class ini ya demo. Orang ni bo 10 se or 10 si de tang le age. 9 for saka de tang sam se. Papa ya. Orang 10 ko 10 bon 9. Orang 10. Orang ki 10 bi. Orang sunan ni kelas. Orang kelas mak hai go. Oro butong na bele oro sini oro kaisa tong ina le oro bai oro se class 10 oro class 9 pro se ke nung bai sebasi khamo nung bai salem da sok lai khamo ang bai salem a to fast bench e a khone serasa senjono asogei bai tirok bai kisa malai la nge asok serasa kok salai na ha nge kok sabai manipuri tabo nge phirok thanglai la u lama wo association de batha ge kok salai phino hi tabo nge lamok lai to ha kisa sal tong khoba malaya bu ketek ma ba gossip khale phira oro ni gossip paila ha oro tabo age haike students rock sikari kha senjono mane tongo happen age haike as birai nai mane biraya age haike jepuro no oro school ground no nugli ata borok ro nge chin jing ha onek senjon no yakduk ma numa to nuk tongo happen mane visit khaise yakduk ma ta hage ma phaise yakduk ma ke tini khe time bo ma ha ba kisa loge ro bu tong ma ba phaila ha
नायनाय गोरानो फायाराव गोदोग माबा बसे बर' रक्सि गरै बायखा Dako bang belai peter na norok nai tong di ani blog no payasak tuma mane ang je phunuk mansak phunuk nai tin sari ang birthday party bo thangnai phunuk nai Hingke Firok lai pisi nai senjan asok Pasal pada, kamu buntit ya ta, tolong dong, kamu kai, temu orang tua kau say. Oro age fil tongmani fil kasaro se nok tangi paikha mane school hai ti kaisi tangi paijak thanglai sinai hi songi tongmasi oro ni wo hani musulai telangkha ma haya ba kutuk ma ingeba age rok ba se hajak thaya sing oro age rok ba sing tongpro somoi ba oro borok rok je pro pal hingi sing harak te ata lasi te mani serai te ba hingi tini kisa hawai asok laine borok rok gri ba muito mani ro lai si thangjak hi lai thangai si tabok thanglai tongphio hai asok lai ani bagai oro asok isra sa gobroi thangsina ingkhe angbo Amo bu phangle bo jugni tongmani taksa tongkho paya pruna baliana agi amo sa stang jaya kona yang hai si thungsin sujora A few moments later. Guys, tabo mungkin ang ante ni birthday party thangra ngono rok nai tongdi ang se funuk mansak funuk nai street light base block hai manusya tabok thangnai ngono rok nai tongdi payasak amambai rasta o phaijak tabo mungkin gari na sing tongo noganani gari na ngono rok nai tongdi payasak khan block no tini Manipuri Mr. Jise malai tong tele tabong ke sing thani bagai tomtomo kalai laha ke ang birthday o sokai video khaimali asuk oronyo video khaipa sound off khaimaro ha music ni bagai Tabong ke sing birthday ni firok pila ang birthday was video ro khaimaliya borok kabang mate loud music ro sak di bangai hingke ano nakarjadi hingke tini bagai an blog oro no paisinai last dora nai mani bagai belai ke hambai